Minyak goreng. Langka, Pak. Suruah baco. Oh. Ini solar. Susah yo kini, Pak. Assalamualaikum. Salam. Masuklah. Sibuk, Mak? Iyo. Lamo lah. Kama se kak lamo kak? Ah, ni ka dimakan dulu ko. Banyak ni ka dimakan tu. Sunat cek lu. Sunat. Sunat. Carito lamo lah, yo. Carito lamo. Lah lamo lah ndak suok nak. Lamo lah ndak suok. Anak-anak lah salamaik sado. Eh, tu lah dikecek nak. Kadang-kadang kan, iko lah carito anak tu, nak ka minum kak? Iyo, nunggu itu tadi. Iko nak baso boleh, kadai, kadai. Nah, lain bawa pitih, Man. Cuma kan tando awak samo sakolah, ndak lo doh babaso. Kalau sakali-sakali minum, ndak usah lah. Ndak lo awak, ndak lo minyak teh talua, ndak lo doh. Kopi se lah diminta lah. Kopi lah, iyo, iyo. Kopi lah sangah, yo. Iyo. Masih ado anak, tangguangan masih ado? Ado. Bara urang tingga lai? Surang pun nan panjang lai, yo. Baa tu? SD tu 12 tahun. Wih. SMA 12 tahun. SMP 13 tahun. Bagus, Mak, ko tamek siko, masuak SD ulang lo. Iyo, siko dek. SD lain dek. Iyo. 2, 6 tahun lah. 6 tahun lah. Pindah SD ko 6 tahun lah. Tamek SD tu SMP lai, manga dimasuak ka SD liak. Awak nan salah. Tak beti tak mak, salah ambiak, salah cari bini tu mah. Ndak cana cari. Ndak mengak bini. Ndak cari guru, bah, dicari guru, ah. Guru privat. Les, les, guru les. Iyo, samo guru privat mah maaja-aja les ka rumah ko, ah. Indak guru les, ndak guru privat doh. Ayo, tu tergantung amaik jo. Ado guru ko, ah. Catat nomor ko, ko telepon, telepon langsuang. Pak Muharman namo ko, ah, Pak Muharman. Halo, ko Muharman ko atau Pak Muharman ko lo? Sasek namo yo, namo sakolah lo, namo Muharman lo, tapi tahi di apak ni. Ah, iyo, iyo. Itu ko carito anak ko, anak, apo surang, ah. Anak ko surang ko nan ka diidaman, ah, nyo bisa ko insinyur jadi, dokter bisuak, ah. Ah, tolong majan, ajan nyo di rumah, cek kawan ko di rumah, cek. Nak les doh, privat namo, iyo privat namo tu. Oh, apak datang ka rumah, ah, deh, alhamdulillah. Kok maleh, kok kito mangaleh, kok mangaleh, mak paja, mangaleh ndak cakap lo, kok dek mangaleh tu cuci piriang, lah bansa tangan ko mah. Di sekolah anak ko ciah, supayo dareh, ah. Tapak mana? Ah, assalamualaikum. Lah, Mak. Iyo, kaponyo jam bara les tu, anak-anak tu? Iyo, sore je ko. Sore, iyolah. Bara tu? Jadilah kalau ndak salah. Ndak lai, pitih. Ndak. Pitih tu. Bara, bara tu? Banyak. 300 tu ko lah. Bara? Ndak bayia doh. Oh, ndak bayia kawan sekolah. Tu lo guno sudah lamo ibu kawan lah. Itu lo kawan aja, aja. Semoga apo lancar lah di sela-sela, yo. Assalamualaikum. Terima kasih ya, dua-dua ni lah. Salam jo mak si Eza. Mak Jaya, deh, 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 deh. Salam. Halo, Pak Amai. Iyo, Pak, ambo yang guru privat, Pak. Ambo lah masuak daerah Gaduik ko, Pak. Di ma alamat rumahnyo, Pak? Ado cat kuniang ciek ko, ah. Serlok yang Apak kirim ka ambo kan. Oh, yang cat, oh, iyo, iyolah, iyolah. Alah di rumah Apak, di muko rumah Apak ko, ah. Iyo, Pak, iyo, Pak, iyo, Pak. Terima kasih, Pak, iyo, Pak. Assalamualaikum. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Iyo. Pak Mai. Ko Pak Arman dulu, yo? Yang ambo yang guru privat ini. Astaga, iyo, sajo. Les, les, samo sekolah lah, nak? Iyo, dulu sajo kakak kelas, tapi utak mah awak kui mah apo. Anak Apak yang nama tu? Ko, Pak? Ah, ko. Oh, iko. Ko. Yang, masuk, masuk, Pak, masuk, Pak. Yang kawan raja tu? Iyo, raja privat, Pak. Oh, ko anak Apak? Yang ketek? Surang ko laki, Pak. Oh, surang laki? Surang laki, Pak. Rancak yo iduik deh, Pak. Ndak payah, Pak. Itu dia pun, Pak, kalau les payah, Pak. Cak dapat datang saya privat, Pak. Pak tu, Pak, masuk, masuk, Pak. Sia, ya? Aku guru, ah. Aku guru, ah. Awak ka maaja privat. Ha, ya. Duduk, duduk, Pak. Beko baraja jo guru tu. Paratian guru tu yo. Ah, keceknyo masuak suta awak, bisa awak jadi insinyur, dokter. Ah, cito-cito? Bawa pesawat. Pilot, pilot. Yo. Ah, yo tu cubo rajin baraja yo. Pilot. Iyo lah itu, Bapak, pokok rajin-rajin baraja yo. Nah, itulah. Pokok rajin. Anak apak yang bungsu. Iyo, yang bungsu mah, tapi ko nyo sorang kan laki. Jadi, nah, jan duduak-duduak sudah malu urang. Sanang se siko. Ah, takah itu mah, itu mako di Itu bara anak bungsu yo model itu. Ah, Pak, di siko ado baraja, Pak. Ya, ya, ya. Siko, siko, Pak. Nah, siko. Assalamualaikum. Salam. Balari, balari. Ya, sia ko ya? Sanang sinan, itu guru privat awak. Duduk, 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 duduk. Iko anak apak, Mai? Iko anak Mai, yo. Duduk, duduk. Sia, oh. Mai, ya. Iko guru privat awak, maja diaja. Guru baraja. Guru baraja. Buliah awak jadi insinyur, jadi insinyur, pi Salam, ya. Ndak, tangan, tangan kanan. Tangan kanan. Ah. Sia namo? Asril. Ah, duduk, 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 duduk. Asril, duduk, Asril, duduk, Asril. Duduk, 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 Asril. Nah. Dangan kecek guru tu baraja, yo. Iya. Ah, sabalun Asril baraja jo apak, sabalunnyo di ma? Jan iko jo dah, dangan kecek guru. Ah, di ma, sabalunnyo di ma Asril sekolah? Di, ka sinan madok ka guru tu. Di Koto Tangah, sekolah SD. SD a tu? SD a, ya. SD 01. SD 01. Koto Tangah? Yo. Lepek juara? Lepek juara, ya. Lai pi jo dulu juara mah, kini ko se ndak lai nyo. Dulu lai juara bara, ya? Juara duo. Dari balakang juara duo mah, ya. Juara duo 42. Indak, itu lai, itu nah akhir-akhir ko iyo mah 50-an. Ah. Dulu rancak nilai ko. Paratian apak yo, Asril. Ya, ya, ya. Awak baraja bapak, Pak. Pak. Bapak. Pak. Bahasa Inggris, Pak. Ndak. Awak baraja dari dasar. Santa, Pak. Wah, ben aia santa, Pak Guru, lu. Santa dulu. Ya, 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 ya. Dasar, dasar apa? Ah, Pak aja dari dasar. Nah, kini awak baraja dulu mambaco. Iya. Iko kan ado keluarga Pak Budi, Ini Budi, ah, lengkap. Kan ado gambar-gambar iko, ah. Ah, Asril lah pandai mambaco? Saketek-saketek, Pak. Ah, tu nan pintar ndak baru. Cubo Asril baco ko. Ah, ko tulisan baconyo, ah, ko gambarnyo sekeluarga. Ini kakak Mira. Ini adik Mira. Ko Budi ko, ha? Oh, yang ni ko Budi, Pak. Ya. Ini kakak Budi. Ini adik Budi. Adik Budi. Jan gambarnyo Asril caliak, tulisan ko baco, ah. Ha, ini Budi. Yo, ini Budi adik Egai. Ma tulisan adik Egai? Adik duduk sebelah. Indak gambarnyo Asril caliak do baco. Ini Budi. Ini Bapak Budi. Ha, cubo ulang liak. Ini Budi. Nah. Ini Bapak Budi. Ibu Egai. Ma ibu, eh? Ko salah duduk, ya. Itu gambar, eh, tu mah. Gambar, eh. Ah, berarti Asril lah mulai-mulai pandai. Lah mambaco lah. Nah. Ya, ya. Awak kini baraja tentang negara awak lai. NKRI. Negara. Negara awak Indonesia. Indonesia. Nah. Lai apa di Asril Pancasila? Ndak. Ha, dangan apak yo. Iya. Apa lai? Ya, masuak yo Pancasila ndak apa. Takana lai. Ha, kalau lamo nanti sekolah. Apak aja liak. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketahanan Yang Maha Esa. Cubo baco. Ketahanan Yang Maha Esa. Pak Mai. Ado lidi saketek? Nyo pakai lidi lo, Pak? Ndak, manunjukan. Ah, jadi ndak panek bana tangan apak. Ah, ado lidi saketek? Batu, batu. Lidi ko ah, tangkai kayu ko ah, kai. Tangkai sapu gadang lah, Pak. Ndak, nyo manunjuk, ah, manunjuk. Yo, baa awak ko dek, Pak Guru, Pak. Santiak. Manarimo rancak. Ah, rancak tu. Ndak ado kayu saketek? Yo, cari taluah. Sumbarang tu lah di bisa untuk manunjuk ni ko. Ah, jadi ndak panek nan tangan apak itu dah. Iya, iya, iya. Sumbarang se lah, Pak Mai, tangkai sapu jadi ya. Santiang, ah, Asril. Asril santiang. Iyo. Ah, kuah. Ini Ibu Budi. Ini Ibu Budi. Ah, cubo baco sampai ka bawah. Ini kamanakan Budi. Indak ado dalam bahasa Indonesia kamanakan. Jan dicaliak gambar cak baco. Ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Ah, iyo tu. Ini sepatu Budi, gambar sepatu. Iyo, gambar sepatu, yo. Oh, Pak Mat pai kalua lo. Yo, kalua lo. Apolah? Paratian yo, paratian apak tu. Iyo lah, iyo. Sisio abak maraja lo lah. Jadi, jadi, Pak. Apolah, apolah kalua lo. Ulang liak. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan yang Maha, Ketuhanan yang Maha Esa. Sia caliak, Pak. Nak manyimak. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Ah, mantap. Lah pandai, ya? Ah, lah pandai. Baraja basa. Ini bahan pokok. Bahan pokok. Ini bahan pokok. Ini bahan pokok. Ah, ko kan ado minyak, ado ko solar sagalo macam. Minyak goreng. Langka, Pak. Suruh baco. Minyak goreng. Minyak goreng langka kini, Pak. Sia manunjuak langka, manunjuak langka sia? Payah patang mak awak payah cari minyak, Pak. Tu langka lo nyo. Iyo, ndak ado lai minyak, lah payah cari kini, Pak. Ko minyak oto. Ini solar. Ini solar susah yo kini, Pak. Manyuruah susah, manyabuik susah sia? Awak nyabuik patang oto ka abang awak rangkeknyo oto kapsul, ndak dapek solar doh, Pak. Tu susah. Iyo, lamo 2 hari gai nunggu ini solar, Pak. Susah solar kini, Pak. Ini solar. Ini solar sedang susah, Pak. Susah sia, sia mambuek susah siko sia? Ndak nampak dek awak patang, Pak. Susah di SPBU macet-macet oto nunggu solar, Pak. Abak lai banyak pitih, eh? Abak. Abak. Nyo ngaleh abak, ngaleh picalnyo. Abak Asril? Iyo, ngaleh picalnyo. Pitih banyak. Lain. Pusako lah, weh. Lain nyo ado anak di Malaysia nyo kirim pitih. Baraja taruih, ya? Deh. Nyo ado anak di Malaysia. Asril ko baraja. Anak di Malaysia banyak ko, ya. Jadi tamat Asril SD LB ko. SD, Pak. SD. Ya. Bisuak kecek an ka Abak Asril manyambuang ka Unand sakali. Asril hebat. Langsung Unand, Pak. Hebat. Ambiak S bara, Pak? Ambiak S2. Pulang beko samo japuik dek abak tu, bali es teler. Bali es teler. Yo. Bali rancak, lah hebat. Ah, lah hebat. Yolah, apak pai lu yo. Jadi. Ah, salam apak, salam apak ka apak. Jadi, bisuak apak maaja baliak. Ah, iyo, apak pandai. Sanang, sanang Asril baraja jo apak. Lai, sanang. Patang awak ndak tahu solar tu doh. Kini apak lah tahu solar. Iyo. Solar langka kini. Pak Guru. Ah, lah. Lah siap, Guru? Anak iko, jan diberang-berang anak. Umpamonyo anak ko mintak lontong balian. Tadi awak nyo ampiang, nyo lapiak, ya. Bako nyo lapiak, dek sinan salah. Ah, nan salah. Dangan kecek guru tu, A, kecek guru A, A. Iyo. B, B. Ambo aja, Pak, nyo main iko, ah. Main boneka. Bisuak jam iko lai awak baraja, lai awak apa buku. Ah, sakali tadi. Ah, gitu ah. Ah, sakali tadi nyo ndak serius. Kenapa tu biasonyo? Ya. Saurang dulu mangaja lu, dia pai baraja lu, ako di pelacuik sakali. Iya. Itu isuak je lah nyo lambek, bisuak iko siap awak lai. Alai ka namo rajin-rajin baraja awak, bina main iko alai doh. Awak kan nyo masuak ka Unand cek sudah ko. Yang penting pintar. Iyolah, Pak Mat, ambo ka maaja lo ciek lai. Jadi iyolah, ya. Rajin-rajin juo, serius. Ya, Pak, ya, Pak. Makasih, Guru. Ya. Nah, itu, ah. Itu tu guru awak bisuak lai, ya. Lai nak, lai, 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 ndak rancak pelajaran lah. Masuak kapalo awak sakali, pas nyo aja tu. Ya, jadi awak jalan. Cuma yo awak icok nyo lapia tadi. Ah, lapia? Ko biru merah-merah, merah. Oh, iya. Tapi bah, ka di, ndak. Ka, maksud abak, bialah kanai lacik saketek tu nah, Bak. Iyo, tapi awak lai capek pandai awak dinyo. Capek pandai awak di, kalau awak tu harus rajin baraja. Ndak buliah main-main iko lai doh. Iyo, itu nyo tanyo tadi dia banyak ti ayah awak. Awak cek lai, dia nyo candu kamari tu. Yo, yo, sakali lontong je, je tu. Iyo, lai ado kiriman anak dari Malaysia, kayak kecek an. Cantik. Pakai cek tu kan? Iyo. Jan bukak kapo tu ka urang, ka guru tu, tu iyo ko rajin kamari ko kan lah. Pokoknyo apak barasi lah, apak apo. So, awak olahraga sabanta lai, yo. Olahraga? Olahraga main bola. Jo kawan awak, yo. Iyo. Ah, tu rancak tu. Kalau ado bakat, ah, bakat anak, lanjuik taruih. Awak olahraga, pokoknyo awak inyo sukses bisuak, yo. Ah, iyo. Pokok sekolah tinggi-tinggi, ado tu awak olahraga hebat, oh. Ah, nyo cek lah bonda jan kancang-kancang lah. Yo, main bola, main bola lah, yo. Iyolah, elok, elok lah, yo. Ayo.